La ekdom thana pen jok pamelo ma? Jok pamelo, photo pathai ada chok. Photo pathai, da nang hadak pen lo kagos potro okay lo. Nang pini niki aphrang choklem son choklem klelo bo? Klem klelo. Ma choklem lang ma? Klem klelo. Mo kopine choklem det te? Klem det te ako nangne. Non kedamji ke mane konat ha? Da yo Riyap ne pisar he. Riyap ne pisar he. Nang men ke? Kelvinson Rongpi. Kelvinson Rongpi. Nang rong ende? Lukhiram. Lukhiram Rongphar aso mane? Rongpi rong aso. Rongpi rong aso. Acha, nang sarbura men pulo? Nogen Rongpi. Nogen Rongpi. Nang sarpi men ke? Sarpi men, ne sarpi de lo. Ta men nang bete Rusila Tokbipi. Rong asar men ke pulo? Rong asar men Baliram Rongpi. Baliram Rongpi. Ma Baliram Rongphar kali ma? Rongpi. Nelitum Rongpi rong mati. Rongpi rong di. Acha. Te non ke ekdom hadak konat thana pen lo kejok ke? Jorhat. Jorhat. Ekdom kejok pamelo. Kagos potro okay lo. Rong asor pen thang objection avelo. Rong asor pu damji dam tame town number thapri. Lapen do pamenon nangji pu nangpu he kalite non iti pu nang reng sulo pu nang. Choklem pamenon, chodam pamenon, do pamenon, thap pamenon, lapusi rong asor nangpulo bo. Mane rong asor ke. Nato rong asor ke. Lapu nangpulo. Nangli sarbura pi nangpulo ante. Neli sarbura ta lapu nangpulo. Do pamenon. Do pamenon. Aphrang ason choklem ri. Choklem ri. Mo choklem dia le ponte rong asor ta nangliphan abang ke. Nangtheng po. Nangtheng chot ta kalilo. Mane ajat le nangvinoi ta nangvinoi, nangli chechak nangpo. Chechak po pu ya lo bo. Kono kedamji ke ma hem ha? Bisar hem da yo Larbin hem. Larbin ke pulo. Akur ke? Tokbipi. Larbin Tokbipi. Arong men ke? Balian. Balian. Chongayan. Chongayan. Larbin Tokbipi ke nangpisar lo. Acha.